Pa por a atende tambe cu Montgomery College, cu un college cu tin 25 mil studiante, un community college cu 25 mil studiante, cu ta traha estrechamente cu Ministerio di Enseñansa na Aruba, pero tambe cu nos a pidi pa vaccina pa yuda nos, tambe cu mescos tin Infotep na Republica Dominicana, mescos tin SENA na Colombia, pa si Montgomery College cu yuda enseñansa pa empleo, di un cooperacion pa certificacion di nos trahadornan cu ta haci uso di diferente cursonan pa demanda na nobo di na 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 pa mercado laboral arubiano y nan ta dispuesto pa haci, nan ta dispuesto tambe pa yuda den diferente curso cu tin. Nan ta un college hopi multietnico di diferente nacionalidad y nan tin hopi experiencia pa yuda tambe den transicion di integracion di esnan cu por ta indocumenta, pero nan ta na Aruba caba cu via enseñansa pa empleo por ta instrumento pa nos por prepara nan, polish nan, capacita nan pa nan por ta contribuyente nan efectivo den mercado laboral di Aruba. Tambe mi ta aprecia e hecho cu Shell, nos a reuni cu ehecutivo di Shell na Washington pa papia cu nan over di vision di gobierno di Aruba, National Energy Policy y obviamente specificamente e proyecto di hidrogeno pa nos region y unda cu Aruba kier ta e hub, e centro di loke ta e industria energetico di transicion, pero tambe di futuro riba e zona di refineria. Manera boso sa, semper mi a bisa, e refineria estilo bieu lo no bin back. Bo ta bay weta zona di refineria cu diferente proyecto, di, entre otro, Eagle LNG y otro candidato cu pronto lo wordo anuncia, cu bay tin diferente inversion cu lo representa kisas un inversion hopi mas cuantioso di loke ta refineria so, pero ta diferente proyecto di industria energetico cu ta bay basicamente crea cupo di trabou, crea impacto economico, crea entrada pa gobierno di Aruba, crea entrada pa contratistanan cu ta cu tur cu a biba, crece, forma nan mes den industria di refineria, e lo ta definitivamente industria di energia y unda lo bo weta tambe e zona di refineria, en bes di cu bo ta wak como un zona sushi, bo ta wak como un zona limpi di industria energetico moderno, operando a base di gas, cu ta un fuel limpi, limpi pa nos medio ambiente, limpi pa henter Aruba y pa San Nicolas, sin duda, pero tambe zona sanea, cu lo no wordo usa, pero cu por wordo redesaroya, si ta pa turismo, ta pa comercio, ta pa infrastructura y atrobe diferente proyecto di energia lo bin. E luna cu nos cu ta proponiendo pa nos tuma decision ta e luna di october, pasobra manera bo sa, tin di infrastructura di refineria, tin cierto ekipo nan cu ta den bon estado cu lo por usa, pero tin ekipo nan cu ta ya tempo ta haciendo su impacto riba nan y cu consecuencia pa su estado.